Ngingh nquaix gouv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih dauh dorn nor, maaih mienh tengx ninh mangc maengc gorngv, nqa'haav hingv maaih hnoi ninh oix zuqc daic weic laaix ngingh nquaix. Ninh duqv hnangv naaic nor haiz liuz, wuov nzunc hnoi haiz hnamv mengh baeqc aqv. Zoux haaix nyungc ngingh nquaix ndongc naaic nyei faix? Hnangv haaix nor haih zoux duqv ninh daic? Ninh haiz oix sienx deix maiv oix sienx deix nyei. Zoux gau, jiex mingh duqv camv-hnyangx deix aqv. Taux ninh oix zuqc daic nyei ziangh hoc aqv. Mangc maengc nyei mienh duqv mbuox jiex ninh nyei, mv baac ninh maiv duqv fiev cuotv daaih. Ih zanc lauh daaih, ninh yaac jangx maiv duqv aqv. Ninh yaac maiv duqv lorz mienh daaih tengx ninh jaiv setv lo haaix. Ziang naaic yiem hnangv maiv duqv zoux haaix nyungc. Maaih hnoi, ninh dorh mbietv miev nyei domh nzuqc ngau mingh wuov ndiev ndoqv nzioux. Ninh yaac yungz jienv ngongh maaz camv nyei. Hnamv jienv gorngv oix zuqc nzioux nzuqc laic nyei daaih liuz aqv, mingh gaatv miev daaih bun ninh nyei ngongh caux maaz nyanc. Ninh yiem wuov ndoqv nzioux jienv nzuqc m'normh ziangh hoc, ninh mangc yiem ninh longc nzioux jienv nzuqc m'normh la'bieiv nyei ga'ndiev, buatc maaih norm ngingh nquaix yiem naaic nyorng jienv cuotv. Ninh ziouc jangx taux mangc maengc mienh nyei waac gorngv mbuox ninh gorngv, ninh oix zuqc daic weic laaix ngingh nquaix. Ninh hnamv yiem hnyouv gorngv, yietc norm ngingh nquaix ndongc naaic nyei faix, hnangv haaix nor haih zoux duqv ninh daic mv bei. Ninh ziouc hnamv jienv oix longc nzuqc ngau nyei jiouv donx norm ngingh nquaix daic mingh. Mv baac ninh maiv jangx hnamv taux, aengx zorqv nzuqc ngau wuov bung huin mingh ninh nyei jaang wuov bung. Ninh mangc ziangx norm ngingh nquaix, longc nzengc qaqv zie donx njiec. Nzuqc ngau ziang naaic zorqv ninh nyei jaang gaatv dangx mingh. Ninh ziang naaic daic wuov mi'aqv. Mv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.